Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады бархионты фӕнысан кодтой кады гӕххӕттытӕй. Уыдон ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕнынц ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ ӕмӕ мобилизацигонд адӕмы бинонтӕн. Кадджын мадзал снысан кодтой студентты ӕппӕтуӕрӕсеон бонмӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг активисттӕ аразынц мадзӕлттӕ сабитӕн, ӕмбырд кӕнынц гуманитарон ӕххуыс, хойрӕгтӕ, уӕлӕдарӕс, хостӕ. Цӕгатирыстойнаг ӕххӕстгӕнӕг комитеты куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй партийы бархионты змӕлд пандемийӕйы рӕстӕг егъау куыст ныр фӕдывӕр кодта. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн архайджытӕ ныхас кодтой фидӕнмӕ ӕххуысы пълӕнттыл. Было проведено порядка 20 мероприятий для детей. Это были спортивные мероприятия, культурные мероприятия, досуговые мероприятия. И в конце каждого мероприятия мы снимали ролик в поддержку наших бойцов на спецоперации. Брали наиболее активных ребят, которые сотрудничают с нашим региональным отделением, которые в разных наших активностях проявляют себя. Это и волонтерский центр наш, который не переставал работать, это и какие-то наши акции, которые мы к Новому году проводили, то есть поздравляли детей мобилизованных с Новым годом. Все эти ребята активно участвуют в наших мероприятиях, помогают нам, состоят в различных молодежных организациях.